of generations, falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy," you were lifted high. Holy, holy forever. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, if you bear his name, sing the song forever to the Lamb. Sing the song forever and amen. Though the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy," you are lifted high. Holy, holy forever. Hear your people sing, "Holy," to the King of Kings. Holy, and you will always be holy, holy forever. Tanü Tsüngrem watsü nunger dang ola ka yamai ayimoktsür. Ni anaküm iba Tsüngrem watsü mungdang parnok ishikati tamang telongjem sarasadem agi shisa ka yangerteta arur. Tang Tsüngrem watsü mendenburtem, Tir watsü Y. Moanungla, Tatongtir watsü R. Mapokala Imchen, Tatongzülur watsü Kümsü Naru, Tatongzülur watsü Lungsang Yangla. Parnok lenisüba aküm nung, 2026 küm January 9 nung tebenjem watsü nükla onem nung amendaker, tibuba Tsüngrem watsü mungdang aosüngküm nung amunger. Iba den ozü aosüngküm watsü telen nung President watsü Imkisangla, Secretary watsü Talirenla, tena lenisüba nung tanü Tsüngrem watsü mungdang agizüker. O merataket watsü telen, yim 9 nungi apet asüng maket sübu sülemtsü sübur aliba watsü lartem. Aosüngküm watsü telen. Aosüngdem watsü telen. Aoküm watsü telen. Jungkiasen watsü telen. Watiyim watsü telen. Meramen watsü telen. Longpaimsük watsü telen. Moayimbi watsü telen. Metemyim watsü telen. Nenoki ozü yim tali meraketdaktsür. Ne ola koda akümdaket. Kibong den alima senüktsür watsür na, teraksa nungi kümzüktsür na, ochi nung akanga ameter, takok nungi anir na, ne tetemjen nükla tajung nung nükjidong junga anir na, alima nung ne nükla yabo sentilong dena metemnangtsü makok. Aküm taket watsülartem, ne shisa tajung alimai akanger. Watsülartem, tashi ishik, temeim, ochi, taremzük, ama litet, sarasadem, teimla aser tajungshitet nung tali longjemer, Tsüngrem dang temoatsü mishir, nükla tasen nung kümkümshir apusüdi ta ayongzüker. Ozü aosüngtem nübur ajaki pela shishia agizüka, tangti puba Tsürangbong watsü nungdang lapoktsür. Tsüngremi ner watsü telen tali moajangma. Tibuba Tsürangbong watsü telongjem senden nung atentsü asoshi, Tsürangbong nung aliba mera taket yimsüsürtem akümbok nung yangi watsü wabong tajung koi naka adenshiogo, nenok ajak mendenden nung pela shishia agizüker. Iba den külemi yangi Tsürangbong tsüri temulung lemteta, nübu agina asüngdangba ama asen tongti o jembir, la shisa tajung den nübu tajung agi, arua agi asenok den lemsatsü asoshi, mapang agütsüteta arua agi tentetba asoshi, Tsürangbong tsüri kangasa pelara ni ta süba ibaji shisemer, iba den ano yangi asen Aoli watsü nungi chiri anir, yangi züngsem koi naka arua tentetogo, nenok ajak ozü Tsürangbong watsü pela agizüker ni ta süba ibabaji mezüngbuba nung shisemer. Aser ano tongtibangsa Tsürangbong tsür, tibuba Tsürangbong watsü telongjem mungdang amongtsü asoshi shisa pulu süta, yangi Aosüngem watsü aser yimtendang asüngdangba ama, tanü iba maongka tulu agüja, Aosüngem yimti nung mungtettsüsa, yimteni anir, nütsüng nübu ajaki kanga dang temulung agüja, asen Tsürangbong la ani süngka iba mungdang tulu amongtsüsa, par yimteni, tajungtiba nung yimten aser watsü ernemtsüba asoshi, iba asoshia kangasa pelar ni ta, ibaji mezüngbuba nung mendenden nung shisemer. Mic ji mamyonga, kü ola ya tera tatsünga mai dang ni bilemer, anungji odang ajungtsü mai dang bilem, mapang mapang nungbo ama tokra toktsütsü akok, tuluki nemjema mebilemdaktsüner. Asenok ajak ket nung sentongtem ya ali asünung sentongji lepsha ni mazüngtsü saka sentongji tarensen ka nungi ka ta agi yonga alutsü anungji iba sentong tenzüktsü asoshi asenoki Tsüngrem nungi temoatsü ain jazüka longso longso asenok telok ajaki ken ka adentsü, ken yangi asenok sentong nung aliba ken number 4 ya lapokti aser iba ya mungdang jungshiri anir adentsü ni mungdang jungshir dang asüngdanger asenok telok ajak lapokra bangla külemi noktaker tendi. Tsüngrem sentong nung temoatsü aser Tsüngrem leniba tenang ta lai zünga sarasademtsü asoshi, Kongro R. Aila, Associate Pastor, Omen Moyamdi Baptist Arogo, la dang sabang ya arua sarasademtsü asüngdanger. Timtibuba yangi senden nung amungra ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den küm tasen salem benarutsür. Asenok den ni Tsüngrem o azüngtsü asoshi ishika shimteta lir aser itemji zünga ludang, pa ozü ta alibatemji asenok Tsüranggong aser Tsüranggong watsü telongjem ta aser ni zünga lutsü. Laishiba nung aliba nung ni kar kar melenshir külen asenok asoshi Tsüngrem nungi temoatsü meshia, Tsüngrem nung tenüngsang agütsübaji, iba Tsüngrem o agi tali peri jakdakja Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi ni asenok den yamai azünger. Nenoki Kibuba sangang, kechiyongba tajung lir. Pa tenüngsang ken tenang, kechiyongba taochi lir. Kechiyongbai Tsüranggong pei meyong ama, aser Tsüranggong watsü telongjem pei rongsen ama shimteta lir. Kechiaser pa teyangluba mapaji asenok lir, aser koba mapa tajung nung asenok jajatsü, Tsüngremi alemli nungi renem. Iba mapa tajung asoshi, Khrista Yisu nung asenok yangluogo. Anungji, lai shisatsü ka la tebang lapoker, aser la temeli nung yimli bilem ozüngji lir. Tsüngremi yangji asenok den pa dena lir ta asenoki meteti, aser pa marakzütsü, Tsüranggong watsü telongjem yaritsü, Tsüngrem tia yakta arutsü. Keden külemi Kibuba oluba sangokjang, asenok külemi pa tenüng tushidi, ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o asenok ajak moajang, asenok den sarasademdi. Kotak nung aliba Tebu tianglur Tsüngrem, ne taochi nung Kibuba taküm Tsüngrem ozü Tsüranggong tsübak nung alua ki aliba, yimti tuku tashi ne taochi agi tanü tashi onok aniarudang ne tenüng talidang asanger Kibuba taküm Tsüngrem. Ne taochi nung, yangi watsü telongjem Tsüranggong puri tibuba mungdang amungtsüsa, onoki sarasadema taku, tenükdangba kecha mali, yimti nung Kibuba Yisu anogo tajung moatsür külen, ne taochi nung yangi, O Kibuba taküm Tsüngrem, Ao Süngküm jungshir sür külen mungdang asoshi, Kibuba yangi par aküm nung, onok watsütem sendeba lir, aser onok den yariteptsü asoshi, Ao Süngküm nungi anir külen, Kibuba Yisu temeimertem tiaritetepertem Kibuba taküm Tsüngrem, yangi Kibuba taküm Tsüngrem, tongti o jembiri anir, onok külemi longjemer külen ne tenüng, temulungjang ka, shisatsü ka tanela ka kümer külen ne tenüng talidang tushir. Kechiaser na tajung lir, ne taochi agi tanü tashi nai lenani arogo, aser Kibuba asangsang nung, onok teka nung nai onok nem Kibuba Yisu iba tibuba mungdang amoktsüogo ni, ne tenüng dang tali tushir. Tanü ya Kibuba onok asoshi yangluba anogo lir, onoki tanela nung temeim nung ka küma longjemer, yimjung nung noktaka Kibuba den pelateptsü, kechiaser Kibuba iba anogo yangluogo, aser Tsüranggong watsü telongjem nem agütsüogo, hallelujah. Onoki ne tenüng dang tali tushidaktsür, Kibuba taküm Tsüngrem, tanü nungi tenzüker yangi, O Kibuba, iba minute tsüki nungi, shilem kechisa kiyong aochir, Kibuba shilem nung ata lir ajungai, ozü watsü Tsüranggong nung aliba nüburtem ajungtsü asoshi, akiyong aoba mapang, O Tsüngrem onoki, merang nokji amer külen, Kibuba, Tsüranggong watsütem, telongjemba nung tejakleni terentetba nung renloka aotsü asoshi, jangyu metemer külen, tejakleni onok aoba mapang, ne temoatsü, ne shisatsü, ne tangatetba, ne telongjem agi onok longjemer külen tejakleni mera agitettsüsa, nai akangjungshidakjang ne tanü dang temoatsü meshia sarasademer, Kibuba taküm Tsüngrem, iba minute tsüki nungi, ne teyari leniba ano tali nüngdaker, ne leniba ne temoatsü nüngdaker, ne kotak tenyari yokang, jaka ajunga nung Kibuba na kibur sang, ne tanela onok ajunga madak lidakjang, aser shilem ajunga agi, Tsüngrem dak alema, O Tsüngrem tali kecha sentsü moangshitsü saka, Kibuba tali sentsüwangshiba mapang ka asütsü, aser Tsüranggong watsü telongjem, tali tashi aida anoktetba mapang ka asütsü, tera temeim nung tali ayangba, yimjung nung tali tashi ta nokdaktetba mapang ka asüdakjang ni ta, Nazareth nung Yisu dang nungi na temoatsü meshia, anogo tajung asoshi Kibuba tenüngsanga, program anung aliba ajunga Kibuba teka nung bendang ayuja tenüngsanga, sarasademer oba, sentsüwangshi konang tetushi kibur tetidang nem meyong sang. Amen. Agütsü nung, kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Oi! Tsüngkong atsülartem, oa aseni alima meneprago. Pei tsüngkang ama aseni ajajatsü tenzükergo. Oa tasümai teli ni. Tanü asem mapang ako. Anungji yamai asen sobaliba takang sübutsü sübur. O, alima dang, oa atsülar, takitakar ni ta sangdongtsü, kar, temulungjang ajema lir bangla, kümküm shidi ta, metepela mapang nung tayongzükba ka agütsür. Tibuba, Tsüngkong watsü telongjem amongtsü asoshi, kanga dang sarasadema arogo, atangji jila nung, telentogo, aser idaki host, yimtsüngkoba Ao Sengküm lir, tenokdangtsü kecha makai, ya tashi Tsüngremi moatsü nung kanga dang pelara. Yashi, iba yimtsüng nung tezüng ajemoker, ya, yimti tila tiba, kibong ishika dang, anungji ya koma ana, ta, ya madongdangbo, temulung tata tsütsü arogo. Saka kodang, iba mungdang ya dongtsü oa kechi tezüng ajemok, ai, yimti tulubo, yimlateba mapa ya takok mangur ako. Saka, yimtsüng tila, lokti tila, longjem longjemer, mapaji, yimti sangri inyaktetba dang tali inyakteter ta, o, kanga dang pelako, aser iba takok ya, yimten nung yimsüsürtem shirnok lir. Watsü nung lenirtem koi nüka lir. Lanulaji, aser iba yimti nung aliba nübur ajaki, teka amteba, sarasadema teka amteba inyakyong. Tanü, tesüngmangtsü iba mapa ya asen tenük angudang, o, tamakoktsü kecha maliako, longjemer bangla takok lir di, aika asüyonga lemsür bang takok maka ni ta, iba mapa tajung asoshi kanga dang pelaba ano aja shisemer. Tanü, iba Tsüngkong watsü telongjem aküm ketaktsü asoshi, Tsüngkong nung telen tuku lir. Aser taküm, mapang, rongsen, sempet ajak laluba mesasai. Tanü idaki aküm kedak koi ka arua mena lir. Oa, kanga dang pelara, saka tanü ya, koyimer saru, shirnok saru ta, asenoko asenok na ta, tebur ajung ya, ngutetba tejak shioteptsü, kanga dang nüngdak ta bilem nung, ni tarurtem, yimtsüng ashitsü aser nenok kong mena lir, nenok aruba menden nungshi, nenok ken nokdaka sayu nung, kanga dang pelatsü ta mepishir. Mezüngbuba nung, Jungtia Yimsen watsü telen. Kanga dang pelar ni, Tsüngremi moajang amentsü junger. Longba Yimsen watsü telen. Kanga dang pelar amentsü junger. Moa Yimti watsü telen. Kanga dang junger menang. Wati Yim watsü telen. Kanga dang pelar amentsü junger. Metem Yim watsü telen. Kanga dang junger amentsü mepishir. Ao Senden watsü telen. Kanga dang junger amentsü mepishir. Merangmen watsü telen. Kanga dang junger amentsü mepishir. Aoküm watsü telen. Aya, kanga dang pelar amentsü mepishir. Iba dak alaka, ano, watsülarmi na, yimtsüng balala nungi, tebu teti, yimsüsürtem, idaki arua mena litsü, aser arogo nung, sanükertem ya nir, Tsüngremer tenzükertem, aser asenok asoshi tongtibang, nisungtem koi nüka mena lir, nenok tejaka onoki ken reprangera, anungji nenoka ajak ken nokdaka sayutsü asü. Aya, nenok atemba agi onok kanga lemlemdaktsür, kanga dang pelar nenok dang tepelaba amentsü mepishir. Ta yamaji, tanü, iba mapang nungi tenzüker asenok longsotepa, iba tibuba Tsüngrangkong watsü telongjem, takok ngua aotsü sarasadema tati ajak dang salem. Sentong dangi mepti, sentong pungu, tepelao. Brigade ka nung, Wapong Akümyanger, VCC Ao Sengkem, aser brigade anabuba nung, Tir Watsü Mungdang, anungji, kaka tia arua, aji shilem agitsü, tang nenok nem mapang lapoktsür. Pa, Tsürangkong Watsü telongjem, senden lenir, mendenpurtem, ano, tongtio jembir, Mrs. Sentimla Aier, Administrator, Logos English Academy, Dhemaji, Tsürangkong Watsü President, Tsürangkong Unit Watsü President, ano Japukong Watsü President. Ajak dang Ao Sengkem yimten ajanga küm tasen salem abener. Nüburi aginüba ama sentong nung ata lir ajak temoatsü ngutettsüsa alima tensa tesüngjem mapang tajung ajak arua shilem agitettsüsa mapang tajung bener arudaktsü nung kanga dang pelar. Tang nungi tenzüka sentong koika agia odir asenok ajak temoatsü angutsüsa sarasadema atati ta kü tepela o atemer. Temeim sentong lenir, Kibuba Tsüngrem Watsü telongjem mendemburtem, yangi yimten, yimtsüng balala nungi yimten yimsüsürtem, arogo nungi kuinaka arua lir, tanü asen sentong nung tongtio jembir, aser program nung shilem agirtem, aser yimtsüng kuina nungi tanü iba mungdang nung arua lir, nenok ajak dang tamasa asenok Watsü, Aoli Watsü ajanga salem tamasa nenok den lemsateper. Iba program ya amunger ta angashidang kanga dang pela liko. Kechiyong iba ama program mapang nung asenok ajak ajuruteper, aser alima tesemji angur. Ta ni atema kodang iba osang ya angashi, kanga dang pela aya, iba yim jagi alutsü, aser tsükongtsürtem ajak ajurutepba, parnok koma liba liro, parnok kechi ta shia lir, aji achir atutsü ta aser pela süta alogo, kanga dang temulung sa dang repranger ni aruli nungi impression ji kanga dang tajung. Aser kanga dang tatsüka amenba mapang nungji observation, kü indang observation maji asenok ya tanga tena kecha tepela mali. YouTube asenok ajaki ajir runa, tanga lima nunga koma program agir. Iba maidang agir ko, iba dang nenok yang tajungba agi ko ta, nibo kanga dang temulung aser aji. Ta item tajungtiba tangar menepa inyaktetba ji aji kechi. Hao, asenok tetsür memeranga inyaker ko saka sa asenok kinungbur aser jala jabosotemi asenok support aser item ajakji kechi nungi ta süra bangla yimten yimsüsürtemi tangatetba tajung aliba yong, parnoki nungitba yong, iba jagi dang asenok tanü tashi iba mai junga tangar menepa aotetbaji talenba mali dang asenok sadem sadema asenok nem freedom agütsü, nenok dang jungerbo, tetsür dang jungerbo ta parnoki yimli agütsüyong, tanü iba tia ya tongogo. Anungji oda yimsüsürtem ajak danga, yangi yimtsüng kuina nungi arua lir, nenok ajak dang kanga dang pelar ni ta aser nenok maneni dang koda nungi ta arur, yamaji nungi ta odaktsüner ni ta. Kechiyong tetsürtem jenjangji ajungketra bangla asenok yimtsüng aser asen kibong ajakji ajungketsü ko ya. Saka tebur kisüng jagi aniba ajanga ja, hao, lir ko saka külema lokteper aniba tika mali. Anungji asenok ajak külema longjemer kati ka yaritepdi ni ta, asenok tetsürtemi ano maneni kinungpo aser chirnurtemji yaritsü, asen aji priority asütsü asenok atema, aser ano parnoki yamaji asenok yaritsü kodang yaritir tejaklen ya asenok ajak külema aotsü ta, telongjem nung teyari nung temoatsü lir ni, tejaklen yuteter ni ta asüba tepelaba ka observation ka tamasa asenok den lemsateper. Tang yangi mapangji joko tatsüka dang minute 7 dang asünungji nyu dang aritepa dang ta bilema aliba ka tatsükai lemsatepner. Yangi asen tsükongtsürtem joko ta küm 25 tain amungba otsüji angashiogo. Aji kanga dang kera kera dang nenoki iba kechi telen ya tenteta, iba telongjem ya tentetra aoba. Iba dangji aji tejangraba tulu liasü ani kibu, kechiba süra bangla tanga tsükongba aika ano küm nung kanga dang tentetra kanga dang ano lanu nung lir, saka sa tejangraba tulu aliba agi, iba ba ya tentetra imlar tetsürtem aika jenjang tajungi ajungkoda litsü, asen yima aji, iba watsü tentetba ajanga, joko küm 25 süa aoba ajanga, temelenshibaji asen lima nunga lir ta aji nibo shiteter, aser yamaji, nenoki tetsür atema koda meranga inyaker, yamaji ano maneni inyakdaktsüner tanga nenoki report kümsha benarur, mungdang aruba mapang nung, aser report ji tiyazübo masütsü, tia report nung kechisa lir, item ajakji aji tetsürtem atema aser yimtsüng atema inyaker asünungji, ano maneni tang inyakba amaji ano tarutsü nunga asenok omenung shia aliba ama asenok tebenjem Watsü indang nüklaji yur, ano tang iba mungdang ya temer ta na ben puwa majuru ta shiji, nüklaji tajungtiba nung, jangratemtsü ka nung, tuluba nung yur, ano maneni awa, oa inyaka tetsürtem asoshi aser yimtsüng asoshi inyakang ni ta, iba onoki inyaka aruba atema ja pelaba ka asenok den lemsateper. Tang asenoki odang, mungdangti kanga dang temulungjang bilembaji, yangi asenok watsütemi mapa tajung dang inyaka arur, aser aji inyaka arubaji koda sür meteter ta süra bangla nenoki kinung jabasotem, jalatem, kinungpotem ajak azük ta lenmang tajung nung sayua wadang nung takok ngudaktsüba. Aser kenu kecha tamajung mali. Tsüranggong nunger, Tsüranggong tsüri, aji ta asa, aji ta asa. Na ta na sübo ken nung dang alima ya angashia toker ko ya tajung ya ko, tamajung ya ko. Ano kenu tamajung kecha mali, aji shirnoki ta süra bangla tetsürtemi nungi ta yaria pei kinung jala jabasotem ajak nungiba atema, nenok dang kanga dang pelar, aser ano yamaji nenok mapa tajungji maneni continue südaktsüner. Talisa, tetsürtema aji pei own business nung junga inyaka litsü, aser aji encourage aser ano maneni nenoki business nunger nungji ner kibong mesüba mapar nung ano maneni temulung tali agütsü inyakdaktsüner, ano asenok ya education nunga temulung agütsübaji osangji lir, mapang shia nenoki seminar education upliftment atema agütsüba aja lir, ano maneni item nungja continue südaktsüner, tanur ano baluba tzü na sünga child care, aserbo cleanliness observation ya, ya odanga yimtsüngi aitba mapang nungji merok meja yuba ajakji aji odang pekene nungi dang merok mejur masü ko ya, na. Ya, it's a habit, habit akümba. Anungji merok meja aliba aserbo pei temang anebalubaji yimtsüng nung kechi koma tanurtem anebalur iba maji asenoki dang ken ajidangji meteta tokerji kanga dang junga inyakdagi kanga dang pelar. Saka sa ano dang asenok ya border nung alir aserbo tsümar anasa asenok Assam nung lir. Anungji parnok jaji mepai toktettsü aruli oli ta asütsü lir. Anungji yangji tera temulung agütsüdaktsüner kechiba süra bangla asenok dang ajungbaji masü saka sa parnok dang taru ta ji kodanga meshitet. Parnok teyariji asenok ya agitsüba sa asünungji parnok indang talisa health care ji reprangdaktsüner wara ji oda ana nung dang lir ji to, aser külema dang alir ta ji, nenok ya odang ano mapang shia, inyaka litsü, saka do odang miyagi kali nunga ASHA worker ama mesüli odang Anganwadi nunger ama indang teyariji agia, parnok indangji asenok kisüng dang ajungba agi dang masü saka sa parnok indang teyariji agia oda health care tzüzülenja aser odang tanga education tzüzülenja asünga temulung agütsü parnokja aser asenok indang liba lir tajungja parnok dangji ano maneni asen jakla aser asenok indang action agi parnokja advancement ni anitsübaji ajaka ayongzüker. Mapangbo award saka odang ni ano tatem saka nung ka nang ka shinübaji asenok tetsürtem yagi odang ni kanga dang tasü tait, kanga dang boldness baji ajitettsür. Aser ibaji nenok indang mapar nagi nenoki sayua lir. Ojala nunger, otsüla nunger ya aji joko ni aji iba yim, iba area kodang nungi kümtetba ibaji asen dang aruba mapa, jembiba mapa nung Tsüngrangkong lima ji aji yakta nungi kümtet saka sa alima tungu lima ya wazüka yutsüba, alima pa dakji wazüka yurang, ayimbanga yurang, aserbo tiptima tanü tashi yutetba ya, ya kechi agi, na? Ya temela mapa ka masü ko ya, saka sa teburtem nem tasaitsü, support agütsü, aser yamaji nenoki anir, aser ajak lena ajak nung nenoki yariba ajanga teburtema jangar, tangar ajak kokteta. Ayima yima tanü tamalena inyakogo aser tanü tashi iba mai tiptima yutsübaji asenok tetsürtem ya moral support agütsüba agi ta baji nibo angateter aser yamaji maneni iba spirit ba nung ya dang kibong asang, jabaso asang, jalatem asang, parnok ajakji maneni iba trend nungji ano tali tajungba nung anidaktsüner. Kechiba sangla asenok ya disputed area, na mapang mapang shia timtem lendong arur saka sa, yangji asenok sarasadema, kanga dang nüngdaker nenok sarasadem tamang agi tanü tashi alima wazüka lir, asenok Aortem ajak tejak tenteter, aser yamaji shinga nema tekolak menüba mali nenoki jungjunga secure sa yuba ajanga ta lir anungji iba tasü tait shisatsüji aser nenoki dak confidence aliba yong nenokia ibaji pass süteter tangar denji taji security ka bener arutsübaji asenok tetsür dak nung ya adoker ta aji anguba yong kanga dang pelar ani. Aser aru balaka tangar dang nung ya alaka nenoki tajungtiba aika inyaker ko ya. Kechiba sa bangla külenba ya. Yakta dang asenoki dang culture, asenok sobaliba ya dilute asütsü ya dang mela melar. Interaction ji kanga dang lir süngdo tanga area den ya neighboring state denji. Saka sa nenoki extra tangar dang nungi temerangba sobaliba wazüka ayuba asenok aoshi yangi jembir na. Aser tanurtem dang ajakji dang ajak sayur sübu sülemtsü iba mera takat sübuteter. Ji effort agütsüba ajanga item aji ayur asenok chiyungtsü jia jemba na yimyatem tetsü tebu nungi kechisa bener aru itemji tang aji nenoki ano balaka aji odang meranga inyaktaki kenu sang, mesüli, otsü sang, yartsüngsang sang, na item ajakji nenoki kanga dang junga preserve sa aser inyaka aoyongji kanga dang pelar. Anungji maneni odang nenok indang nübu tajung jagi nenok terajem shisatsü jagi chirnurtem, kinungertem, jala jabasotem, kinungpotem, aser ano iba maji kechisa benshia arurtem ajakji tajungtiba nung nenoki ano tang koda inyaka arudar yamaji tarutsü nunga ano tali tejangraba nung nenok liba liru tajung jagi nisung ajak ajungshia, ajung mesüdaksa temenungratsü lima ka sütettsüsa. Ajaki ken aruba nung dang arutettsüsa sa, asen environment ji onoka aruba ya tanü kanga dang impress sa aor ko ya. Ano yangi arua linütsüsa nenok indang jakla liru nenok ta, kechi behavior aser nenoki odang, kechi, habits tem merük mechuba angudangji odang temulung sa tenük sünga bilemra. Anungji iba trend ya ano maneni continue sang ni ta dang kanga pelaba yong tanü asenok den tatsü agi item ya lemsatepra. Tsüngremi ajak moajang. Lung ka agi ozü ana ozük ama, sentong nung tepela odang liasü saka item ajak dang nung ya ano tongtibangtiba asenok tayongzükba o, tajung Tsüngkongtsür inyaktsü mapa aika dang ano tali jangjadaktsüogo kanga dang pelar. Lenir taküm ano ne wadang asoshi Tsüngremi maneni shisatsü agüja moajang ta ibaji ozü sarasadem. Sentong number 6 dang jagi arudi tenla bendena meshitettsü, iba ya Wabong P. Tenzük, Pastor, Aosengken Baptist Arogo. Pa nem mapang lem. Tenla sadema kiteta tadang volunteers tem arutsü mapang agüja. Ni sarasademdi. Temoatsüba Kibuba taküm Tsüngrem, ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Tibuba Tsüngrangkong watsü mungdang nung atenertem, tila tulu nati nai moatsüba nungi tenlatem agütsü, shirokisa agütsütsü renema lir. Kija kibong taküm ajak nai moajang ta sarasademer. Talisa shirnoki item rongsentem ketdangsüdir, parnok teka ajak nai moatsür, item rongsen yagi pei yimtsüng, pei linük asoshi terenlok ka inyaka aotsü. Ne kübok nung takütsürtem aser tetenlar ajak madak temoatsü meshija sarasademer, Oba ne sentsüwangshi asoshi. Amen. Tenla aruba kar yamai azünger, to Tsüngrangkong Watsü Telongjem. Shri Temjen Imna Along Longkümer, rupees 25,000. Aosenden Village Council, rupees 1,000. Morongel Baptist Arogo, rupees 2,000. Metemyim Watsü Telen, rupees 2,000. Chungtiayimsen Watsü Telen, rupees 2,000. Aosenden Baptist Church, rupees 2,000. Aimoa Aier Longpayimsen, rupees 3,000. Merangmen Watsü Telen, rupees 1,000. Jonathan Ao, rupees 5,000. Aosenden Watsü Telen, rupees 2,000. Aoli Watsü Inti Mungdang, rupees 5,000. Watsü Tianaro Jamir, Tir Watsü Mungdang, rupees 2,000. Arep Lemtur Ao Sengkem, rupees 10,000. Metemyim Baptist Church, rupees 2,000. Watiyim Village Council, rupees 1,000. Watiyim Watsü Telen, rupees 1,000. Watsü Sendimenla Aier, Administrator, Logos English Academy, rupees 10,000. To Ao Sengkem Watsü Telen. Metemyim Watsü Telen, rupees 2,000. Ao Senden Village Council, rupees 1,000. Merangmen Watsü Telen, rupees 1,000. Ao Senden Watsü Telen, rupees 2,000. Chungtia Yimsen Watsü Telen, rupees 2,000. Merangmen Ad Hoc Committee, rupees 2,000. Mrs. Sendimenla Aier, Administrator, Logos English Academy, rupees 5,000. Watiyim Watsü Telen, rupees 1,000. Chungtia Yimsen Baptist Arogo, rupees 1,000. Watiyim Village Council, rupees 1,000. Mr. and Mrs. Imkonglemba Imchen Changtang Akojak, rupees 1,000. Longpa Yimsen Watsü Telen, rupees 2,000. Longpa Yimsen Baptist Church Women Ministry, rupees 2,000. To Tsürangkong Watsü Telen, Longpa Yimsen Watsü Telen nungi rupees 2,000. Tsürangkong Watsü Telen nem Ao Sengkem Watsü Telen nungi rupees 1,000. To Ao Sengkem Watsü Telen, Mr. and Mrs. M. Senthi Hoki Chungtia Yimsen, rupees 2,000. To Ao Sengkem Watsü Telen from Moayim T. Watsü Telen, rupees 1,000. To Ao Sengkem Watsü Telen from Chungtia Yimsen Village Council, rupees 1,000. To Ao Sengkem Village Council from Moayim T. Watsü Telen, rupees 1,000. To Ao Sengkem Watsü Telen from Mr. and Mrs. Tiakaba, rupees 500. To Ao Sengkem Watsü Telen from Mr. and Mrs. Imlinuchit Walling Dimapur, rupees 1,000. To Ao Sengkem Watsü Telen from Moayim T. Baptist Arogo Women Ministry, rupees 1,000. Sentong number 7 dang jagi asenoki arudi. Yangi tongti tesemdanger oda lir. Telok ajak ya kanga dang pangka ya litsü na tongti tesemdanger to taneptoa kecha mashi, ta ser yangi ano tenetji agitsü ta lir. Taji tenetji agidi, iba nung ya oda tanü ya asenok den tongti tesemdanger ya sürokar mapa inyaker ka asünungji, koda masüba mepai toktepa nüngdak kar adokyongji, pa marutettsüsa küm saka kanga dang asen Tsüngkong tsür meimba lenir ka asünung, asen leniri yasüng pa temulung lemtetba nübur kar yoka, nübu kar yoka, asen Tsüngkong tsür nem tenla tajung bener yokba den külemi, ano asenok 25 ajungba Jubilee nung pai nangzükba ama, Tsüngkong tsür shibai taküm nungi tenzük, 2025 nungi tenzüka tetsür jano südir, item shia nemji 5000 ngu agütsütsü ta shia liasü aser onok mapang matongdang osang agitepa, ibaji tanü pai bener yoka lir. Tsüngkong tsüri 2025 küm tetsür jano 13 tashi aso aser item 13 pongla nemji odang 5000 ngu bener yoka lir aser ibaji mapang tato nung aji mendenburtemi, ketdangburtemi lemsa agütsütsü ta iba osang tajungji ano aji odang asen Tsüngkong tsür atema ano tarutsü nung ana ternem shitsüka lir ni ta aser sürbai ano aji odang asenok Tsüngkong tsürji teti dang yaritsübaji mulunga dang lir. Pai oda Tsüngkong tsürji kangasa sakloka kodi. Taji ano ternem shitsüka lir ta süba oji bener odaktsüner ta. Iba tenla tajung aser mapa inyakyim tajung agizüka asenok ajaki takama agizükner. Sentong number 8 dang jagi arudi, ken ka Metemyim Watsü Telen. Tang iba mapang lapoktsür. tet, sentong lidong tapensa nung, arem nung tulu, süngdi benazük naru, ongmeja naru mesüka, la aoli watsü kongu, lai sübutsü ta, bensarenemteter, kilong nungi kima ayazüker, la sübutsüi kümküma anitaker, alima ya küma keter, la aoli watsü kongu, la tekolak nung tenem teben, pupuk nung angsü alenba agi, temang aya tapensa agi, alkin kidong benteta laisa yur, la alkin tetsü, la kü akümdong, la aoli watsü kongu. Laisü paliba tongki kenu azü, yartsüngsang ken den benjong watiten, jembi shineten, purta jungjakim tapen, la ketsü kenu kümla, la aoli watsü kongu, la tekolak nung tenem teben, pupuk nung angsü alenba agi, temang aya tapensa agi, alkin kidong benteta laisa yur, la alkin tetsü, la kü akümdong, la aoli watsü kongu. Thank you. Kensü ola tajung den tetezü tajung agi watsülartem ayongzük nung, maneni jala taküm ne sempet moajangma. Sentong dangi marudang, Tsüngrangkong watsü telongjem ajanga mapa kar inyakner, tepela kar sayuner ta ashir, anungji iba mapangji tang lapoktsür. Watsü, Watsü Sentimenla Aier, Administrator, Logos English Academy, Timachi, Assam. Ken nokdaktsü mepishir. Wapong Akümyanger, Village Council Chairman, Ao Sungkum. Wapong P. Tenzük, Pastor, Ao Sungkum Baptist Arogo. Tir Aoli Watsü Mungdang. Kongro R. Ainla, Associate Pastor Women, Moayimti Baptist Arogo. Ao Sengkem Watsü teleni tepela temaitsü ka sayuner, tenüng ajadang yimli bilema kaken kaken ta, arua agi sempet agizüktsü mepishir. Watsü Sentimela Aier, Administrator, Logos English Academy, Dhemaji, Assam. Wapong Akümyanger, Village Council Chairman, Ao Sengkem. Wapong P. Tenzük, Pastor, Ao Sengkem Baptist Arogo. Sangpang Pangertuba Tir Tsürangkong Kaketshir Telongjem. Tsürangkong Watsü ketdangburtem, mendenburtem, Tir Watsü Y. Moanungla, Tatong Tir Watsü R. Mapokala Pungen, Tongti Zülur Watsü Temsenaru, Tatong Zülur Watsü Rongsenyangla. Mungdangti nungi Watsü Tir. La mi na arurtema, tepela temaitsü lemsatepner, anungji nenok pei amenba menden nungi nokdaka, ibaji agizüktsü mepishir. Kongro R. Ainla, Associate Pastor Women, Moayimti Baptist Arogo. Watsü Ayangla Imchen, Watiyim. Watsü Alila Taoba Tir. Watsü Asangla, President, Ao Sengkem Watsü Telen. Watsü Talirnla Tezülula, Ao Sengkem Watsü Telen. Kongro Rachel, Associate Pastor Women, Ao Sengkem Baptist Arogo. Sentong number 9 dang jagi aruti. Onük jembitsü, Mrs. Sentimela Aier, Administrator, Logos English Academy, Dhemaji, Assam. Anungji, la arudang, asenoka talangka ania menerji, ken nokdaka ta tine. Tamasa yangi, Tsürangkong Watsü President ya anir, unit shia President aser yangi sentepa alirtem, yimten yimli balala arogo nung agi arua alirtem ajak, ozü kibongi Happy New Year ano ken shisemer, ni yangi kü kinungpo Doctor Nochunger pa Lirmen nungi lir aser ni mopung jikitsür. Aser yangi Otila Aruba ta tenati ni mi na arua lir. Tanü yangi asenok iba Watsü mungdang nung ya, asenok koi naka arogo. Asenoki kanga dang timitsü masü saka free sa jangratema araksa sasa pela mendaktsüner. Kechiba süra bang iba ya another milestone ka lir asenok asoshi. Tanü ni asenok den Tsüngrem o kati iba program ya zünga tenzükner. Kü omenji tebenjem Watsü nükla ta agüja lir aser ni Laishiba nung Esther 4:12-16 nung amendaker jembiner. Ni tamasa laiji asenok ajak asoshi züngdi. Parnoki Esther otemji Mordekai dang ashi. Idangji Esther dangi telangzüba meyipa bener aotsü parnok dang ashi. Yihuda nunger ajak yutsür nabo chuba kidang jembutsü ta ne sasa tebilem. Kechiyong iba mapang nung na kenyongi ola matoki lira, idangji tanga tesem ka nungi Yihuda nunger dangi teyarir aser tekümzüktsü adoktsü. Saka na aser nebu kidongbo samatsü. Aser ibala mapang asoshi na chuba yimli jagi arua alitsü shibai metet. Idangji Esther-i Mordekai dang telangzüba meyipa bener parnok yoka ashi. Oang, Susa nung alir Yihuda nunger ajak külemi sentepang aser ni asoshi lumyang. Anogo asem aonung aser anogo aonung, techiyonga techiyong aser tejema tejem. Ano ni aser kü kilitsürtem yamaji lumitsü. Ajiser ni ozüng nung meliaka, chuba dangi aitsü samara ni samatsü. Ta iba Laishiba nung ya ni ajemdaker asenok den jembiner. Asenoki kodang tebenjem Watsü ta shidir, prime age of a woman, na tebenjem Watsü ka indang mapangji having many sides. Tapu aika aliba. Aser clock time ka lir tebenjem mapang nungji, aser Tsüngremi agütsüba mapang ka lir. Clock time aji asenoki mamadi, aser Tsüngremi agütsüba mapang, iba anaji asenoki temulung nung yudi. Tebenjem kodang shidir, tenükshitsü, jangratemtsü mapang ta ashir. Kanga dang jangratemtsüba mapang ka, aser ajaki nükshiba mapang ka. Nübu tajung iba nemji prime age, tebenjem ta shibaji asenoki iba nungji angateter. Aser Watsü nükla ka alir kati kodanga khuret arudang lai tsübusüta malir. Saka iba khuret ajangaji dang ano tali nüklabaji atongtsübaji target aser. Aser tajungtiba timlaji atongtsü asoshi timlaji mesamar. Tebenjem Watsü nükla alir kati. Aser tebenjem Watsü nükla tetsür jagibo kodanga pa asoshi mebilemer. Pai teti lokti, ni atema ta masü saka ozü lokti, ozü yimtsür, ozü yimer, ozü society ta, me ta masü saka we ta, asenok ta. Iba atemaji lai teti bilemer. Aser laji bridge ka, footprint ka yutsür taküm kaka aser. Jangnep ka footprint ta shitsü English agi. Iba jangnepji la kongi odir lai iba footprint ji yutsür. Anungji tebenjem mapang süshia aser nükla mangdang süshia iba yabo Tsüngremi dang moatsür asenok nem. Aser Tsüngrem nungi dang angur. Anungji Abijemtsü shi nung ya shia lir, 29:18, 29:18 nung ya shia lir, kong meimchir dak mangdang mali iba nung nisung alirtemji samar ta shia lir. Yangi asenok mangdang malirtem, tebenjem mapang nung mangdang malirtemji asenok tesama den kasa ta asenoki ibaji angateti. Ano mangdang ya koda masü timtem khuret tulu arudang, tajungtiba mangdangji item nungjagi adoker. Asenok khuret agi nene tera lidang, shisa bulua lidang ang ano asenoki mangdang to olushir. Saka iba shisa bulu khuret jagi asenok metsübudaktsür. Saka mangdang alir tetsür kati ibaji cross sa, iba boundary ji jump sa ano koba tulu vision nüburtem asoshi tajangzük angutsü ta iba khuret arudangji lula mekümdaktsür, metsübudaktsür, saka mangdang tulubaji dang ano tali enlarge asür. Aser tetsür kaji la indang prime time nung, tebenjem mapang ka nung la indang küm age agi laji, aser circumstances, situation balala tamajung agi la takümji differentiate mesüdaktsür. Aser la indang tamang, aser la indang wisdom ajanga Tsüngremi agütsüba nüklaji tejaklen yur lai takümji meaningful, kanga dang meaning aketba taküm ka lai bener aor. Aser tebenjem watsü kati kodanga lai la personal gain asoshi mebilemer. Lai la indang nükjidongji lemsateper. Aser lai legacy, la aoba ajak nung, la amenba ajak nung, la jembiba ajak nung, la indang legacy ji, la indang süngmang, la indang footprint ji yutsü aor. Aser asenoki kodang tebenjem mapang ta südir, iba mapang nung ya asenoki, asenok kanga dang achieve asüba mapang ka lir. Career nung asang, asenok indang leadership nung asang, aser asenok personal life remodel asüba mapang ka. Asenok remodel ta kodang shidir, takümji asenok melenshitepa aoba, change aoba, shape aoba mapang ka aser asenok indang tebenjem mapang kaji. Aser yangi, asenoki tebenjem watsü nükla taküm kaji koma asütsü ta asenoki bilemdangra Esther taküm ajanga shisadangdi asenoki. Vision beyond one position. Esther taküm jenjang ya kechi koma liasü? Asenoki ajaki meteta lir. Esther ya background tajung ka nung agi aruba masü la. La pur bena aoba exile nung alir, Yihuda nunger tetsür ka. Lai lar yim, lar nüburtem asoshi, la taküm bendanga agütsüba. La tebur ajungba dang masü, shisatsü aketba dang masü, saka Tsüngrem tsübuba tetsür ka liasü, ajemaluba tetsür ka liasü. Aser lai, iba tongpang koktettsü asoshi lai, par nübur den asa meranga shisa lemsatepa aoba asenoki laishiba nungji angur. Aser lai iba vision ji ayu par nüburtem nunger, Yihuda nunger kümzüktsü asoshi. Iba kümzüktsüba mapang nung lai aika obstacle ajirua liasü. Saka lai Tsüngrem tama, sarasademji tama sür külen lai par nübur, par nütsüng kümzükba asenoki Esther otsü nungji angashir. Tanü yangi asenok leader balala, responsibility balala bener lir. Na leader ka asüdang, nai arok den shisatsü lemsatepa mesüra bang, kati ka aja mayanga asenoki iba leadership ji abener süng. Ni dang akoktsü, ni dang bener aotsü, tekolakji crown ji ni dang agitsü, ta süra aor asenoki shisadangdi. Tanü leaders ka, asenoki leaders ta kanga dang, iba tag ya kanga dang aginer saka, tanü leaders ka ji asenok watsü, asenok tetsürtem push aser meliar bang tanü leader kaji matokteter ako. Aji asünung asenok leadership abendanga teti asenoki tesülen meyipa reprangdangdi. Tanü ni iba jenjang ya item nübur mechiako. Ni ya tongtetba ya ta asenoki item behind the scene asenoki itemji mamali. Aser Easter mapang nung tongpang khuret tulu benarudang Tsüngrem directly Tsüngrem ta zülua mali. Saka la Tsüngrem behind the scene mapa inyak. Yamaji tanü asenoka khuret shisabulu yabuni makoktsü aja, iba tongpang yabuni bener mutettsü aja, Tsüngrema maliasüng ta asenoki bilemba mapang ka asenok taküm nung ajurur teti. Idangji Tsüngremi behind the scene tesülen nung agi mapa inyakba ama, asenok den Tsüngrem lir ko temulung tila mano ta ibaja, iba otsü ajanga shisemer. Aser visionary woman mangdang alir tetsür kati, pai nung private tulung conviction ji, ni ya tongtettsü, ya sütettsü ta asübaji sheer commitment aser vision ta asüba ya, pongpang mangdang dang masü saka, pongpang mangdangji yur aji kolizüng tongtetba ta asenoki aji angatetner. Pongpang sü bilemer, iba target ji metongtet nungbo vision ji amajok asenok. Iba nüklaji amajok. Aser asenoki iba vision, visionary woman turns private conviction into sheer commitment ta asübaji, asenoki koba commitment ayur, iba bajibo tongtettsü ta ibaji asenoki conviction ji, temulungtetbaji asenoki alitsüla. Aser yangi history, lai chubatsür süraka lai indang power ozüng mamshi, saka lai strategy amshi. Iba strategy ji tanü asenok society, asenok yangi mena lir, asenok watsütem ya strategy ji amshitsü kangasa nendak. Strategy ta kodang südir, asenok strategy ji aika dang lir saka, ni indang strategy baji longjema lir raksatsütsüba masü saka unity, telongjemang benarutsüba strategy ka. Aser tulur takar tashi temeteter, azüng mazüng ajak külemi longjemba strategy ka nung asenoki tongpangji koka aotsübaji asenoki iba strategy ji amshitsüla. Aser iba strategy nungji asenoki nisungji senzüka meyutsütsüla saka asenok indang strategy, shisa taka watsü ka indang strategy nungji asenoki nüburji anir külemi hand in hand aotsüla. Aser faith in God, Tsüngrem nem tamang yur, koma Esther lai ajaklen sarasadema fasting asü. Iba tamangji asenok dak alitsüla. Aser asenoki iba tamangji asenoki alimashi shisatsü tashi tementet agi asenoki aikaji inyaktsü bilemer. Saka iba nungji Tsüngrem Esther-i invite asüba ama asen taküm nungji invite mesüra bang asenoki iba target ji metongtettsü. Asenok halfway nung laotsü. Aji agi asenoki teti asenok indang sentong mapa nungji Tsüngrem tama südaktsüdi. Aser asenok watsü ka, tetsür kaji asenoki taküm ya nature aser, nature na? Asenoki ketdangsür, kibong nunga sang, arogo nunga sang, aser lokti liba nunga asenoki ketdang aser. Aser iba ketdangsütsübaji, lai indang tashiji Tsüngrem nunga agi arur ta asenoki angateti. Asenok tashiji Tsüngrem nunga agi arur, asenoki decision ji Laishiba nung amentaker aser asenok indang character, asenok indang yimya yimbongji scripture, Tsüngrem o agi shape südaktsüdi. Aser yangi asenoki Watsü tajung kati advocacy for the marginalized. Ibaji kanga dang important ka lir. Na watsü tajung ka tebenji mapang ka nung, asenoki marginalized ta asünung aji kechi ta asenoki ken yangi shisadangdi. Asenok vulnerable aliba kanga dang nendakba purtem aser jendoka yutsürtem. Ibaji asen jala jabaso asütsü akok, chiajimertem asütsü akok, mesüra bang disabled people asütsü akok, mesüra bang kilirtem asütsü akok na asenoki jendoka yutsürtem. Itemjia kasa yongrü nung bena arutsübaji kanga dang important ka lir asenok watsütemi. Item nüburtemi society puri atsüngzüka yutsürtem atema asenoki kechi inyaker. Asen yimtiba nung asen yimdak kidang mener, chiajimertem aika dang lir, mesüra bang tashidak tamajung agi tonga lir, kilirtem lir, kiyongtsü mali ki mali item aika dang lir asenok watsütemi. Kechi bilemer aser item asoshia kechi inyaker. Marginalized ta asübaji itemji lir. Aser asenok watsü tajung kati item ajakji külemi asenoki benarutsüla. Saka asenok dang tejakleni aotsü saka marginalized temjibo asenoki shia merpang nungbo, parnok situation, parnok position ji mangatet nungbo, tanü asenok watsütema asenoki kanga dang lag behind na, asenok tulu ka nung ano metemsü ta asenok yangji teshitsü. Ajaki tanü asenoki item marginalized nisungtem, asenok jala jabasotem balala, khuret balala, depression, frustration, anxiety, peer pressure balala nung lir, itemji asenoki include südi ta aji shisemer. Aser visionary woman leaves legacy. Visionary woman kati lai legacy yutsür. Aser lai par kibong par society asoshi teti protection, protect sa yutsür aser lai koma tanü asenok watsü yangi mungtetba ya, asenoka yang nung yaoba ya kechi ka footprint yutsür aotsüba lir, kechi legacy ka yutsür aotsüba lir. Aser kümshi asenok iba mungdang amungba, asenok jangra atema, süshi semer jangra atema yangi item program sequence ya agir aoba ya dang asütsü asüng. Saka mipa odang nia langka legacy bo bener aotsü ta iba tangatetba nung amener ta ni ibaji asenok nem challenge asür. Tanü yangi asenoki, asenok indang tebenji mapang ka nung asenoki, asenok indang language, asenok indang dress, aser asenok indang sübu sülemtsü ken, mesüra bang asenok indang community, asenok tetsü tebu nung agi ochi shia aruba, tetsü tebu nung agi asenoki azü mesensa maruba, item legacy ji asenoki Bible indang doctrine, Bible Tsüngremi kechi ashir iba denji hand in hand oa. Tsüngrem obo contradict aser asenoki, asenok indang tetsü tebuji wazüka yunüdang ta masü saka Tsüngremi sayuba, Tsüngrem honor sa, teaching the young generation to honor both God and her roots, na? Generation dang arutsü generation nema, asenoki asenok wazüka ayuba item tajungtem ya. Iba den külemi Tsüngrem o nung, Tsüngremi asenok kechi sayur ibaja contradict masü, hand in hand aoba kaka asütsüla. Ta iba jagi ni asenok den lemsateper. Yangi Pandita Ramabai ta sür, kanga dang radical, compassionate social worker ka, 19th century nung India lima nung laji social reformer ka liasü. Aser lai India lima nung tetsürtem orphanage, aser tetsürtem kinungpo malirtem, widowtem, item ya kanga dang outcast asüba, parnok education, sürabang parnok rights mali, lokti nung parnoki noktaker mejembiteter, parnokji kanga dang deny aser social justice ajak nung ta lai angudang, la kanga temulung raksa lai social reformer la tenzük. Aser lai Calcutta nung Saraswati, The Goodness of Learning ta ser lai, iba baja la nem honorary, la nem iba tenüngbaji agütsü. Kechiaser lai parnok item marginalized ba category nung arurtemji kechi agi parnok deny aser rights manguteter. Parnok asoshi lai bilemba dang masü saka, parnok asoshi lai school lapok, institution lapok, skill development lapok ta ser lai nisung aika yangnung jagi parnoki lai taküm nung independent anguba ama asenok lai parnokji iba nung jagi anitet. Tanü lai nangji The High Caste Indian Woman, 1887 nung lai iba kaket, iba ya lai expose sütsü iba kaketji. Aser yangji koma tetsürtem timtemer, rishi kangshir, platform mangur, item ajakji lai expose sa liasü. Aser lai shelter, item widowtem, item orphanagetem atema lai Pandita Ramabaiji ki pai tajung ser education tajung agütsüba. Laji Pandita Ramabaiji a global thinker liasü. Lai nübur ajak atema bilemtsür tetsür ka liasü. Aser la England nung 1883 doctor azüngtsüba aodang, medicine azüngtsü aodang, la yangji Yisu ajurua la Tsüngrem agizük. Ta la taküm kati, tanü laji asenoki visionary woman ta asenoki shiteter Indian context nunga. She believed education was liberation. Education jagi asenok liberate aser ta lai ibaji angatet. Aser she challenged religion and tradition when they oppress women. Lai tradition aser külen religion naji oppress aser tetsürtem, itemji lai challenge sa liasü. Aser lai institution aika asü, idea dang masü. Watsü nükla alir ka jagi idea dang masü, saka lai ibaji fulfill asütsüla. Ta la yagi ibaji lai bilemba raba to dang masü saka lai iba idea ji shitakba nung atangji nung lai fulfill asü. Aser tanü iba Pandita Ramabai ya a pioneer of Indian feminism ta kaket aika nung asenoki zülua angutsü. A very fearful social reformer, na? Tasütait social reformer ka ta la indang otsüji zülua asenoki kaket nung azünger. Tanü yangi Esther aser Pandit Ramabai yagi asenok nem proof asübaji visionary leaders, even when the system designed to include them. Kodang system-i sobalibai asenok mezüngokaka, tetsürtem asenok iba opportunity magütsüaka, item ajakji, tapok ajakji ajema, lapoka fight sa otetba taküm kaka tetsür dakji. Iba tashiji lir ta iba tetsür ana jagi asenok nem jangja jangja metetdaktsür. Tanü asenoki tebenjem watsü nüklaji future ya dang jembiba masü, future nükla ayuba ya dang masü saka daring to build it. Ibaji asangsang nung kümteta bena aotsüba asoshi asenoki timla den külemi mapa inyaka odi ta ni iba o tatsü jagi ayongzüker. Kanga pelar. Aika dang asenok Tsüngrem kong nem agütsüogo. Iba ya angashiba dang masü saka asen Tsüngrem kong tsür ya nükla ka tongteba watsü tajung kaka sütettsüsa, asenoki sarasadema iba o agizüka asen taküm nung benshitsü merangdi ta iba jagi ayongzüktsümer. Asenoki sentong renma akaba tembanga aru nung, asenok ajaki külemi dang sarasademtsü, sarasadem onük ka. Tanü asen Tsüngrem kong watsü lokti amungba ya, oda longsua munger, senshiba ya masü saka, iba tanü koda longjemer, iba yagi asen Tsüngrem kong ano tarutsü nunga tajungba iba den ya tulongsoba küma tashi tawar adokdakjang ta asenoki Tsüngrem tsüngdang, jokorla küm tasen tenzüker, 2026, January ita 9 tanü ya lir. Anungji tanü ya Tsüngrem tsüngdang asen watsütem ya takangba ka aginer, Anungji asenoki Tsüngrem tsüngdang, ozü tsürangkong nung, yangi nükjidong nung agüja aliba ama, telongjem aser terenlok akaba tsürangkong ka südakjang ta asenoki sarasademtsü aser tsürangkong nung, ano watsü tajung, alima jeta intetba watsü adoktettsü asenoki Tsüngrem tsüngdang takümba alitsü ta ser Tsüngrem nem sentongtem ajak nung takok aser temoatsü ngudaktsüba asoshi tenüngsang agüja. Iba den külemi iba sarasadem tembangtsü asoshi, yangi Ao Senden Sanüker, Arogo Sanüker den sema aka nung, pa dang iba sarasadem tembangtsü asüngdang ajar telok ajaki külemi dang Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademdi. Taochi aser temeimba Kibuba Tsüngrem, ne taochi aser ne yimli binem tulu asoshi, Kibuba onoki ne nem tenüngsang agütsür ni. Iba anogo asoshi, mapang talangka, onoki sentong ajunger sarasadema aruba, ajanga lanu, Kibuba tanüba, sarasadema iba sentong tuluba ama, ne taochi tatema onok den tena. O Kibuba, sentong kechi agi sa ne sentsüwang shidaksogo. Ajaki, ajungtiba nung shilem agia, temoatsü tulu nguogo ni. Hallelujah. Ne tenüng asangra. Alisa, tetsü ka tinyaktsü aika terajem nung, ne kilitsü ajanga onok dang ashidang, mangatetba mapatem aika onoki angatetogo, manguba lenmangtem aika nguogo ne tenüng asanger. Anungji tang iba sentongtem onok Hallelujah. Oba, tenüngsang tetushi ajak ne nem agütsür. Kibuba, iba tsürangkong nung moatsüba watsülartemi ayongba sentong nung tulutila ajak temoatsü ngudaktsüogo. Saka Kibuba Tsüngrem, ne dang onoki mepir. Angashiba aser anguba dang masü saka, tinaker kaka sütsü, iba mungdang ajanga, iba mungdang nung adener ajak nem iba taochi tangatetba nai agüjang. Ne chiremi sarasademba kodanga nai amajok mekümdaktsür asünungji, tsüngsang mopung tajung nai moatsüogo, sentong nung sendakba pur ajaki temoatsü küma agitetogo, item temoatsü bener onoki pela süda iba mungdang toktsür aotsü. Alima tesem balala nung jajadang, lokti balala nung atendang, pei kibong nung amendang Tsüngrem, item taküm o aser angazükba anguba ajak agi onoki mapa küma inyaktettsüsa, onok ajak nem iba taochi maongka tulu agüjangma. Kibuba, iba sentong tajung nai onok nem moatsü nung, ne chirtem ajaki ne nem dang konang tetushi tulu agüja sarasademer, saka ya ajak nung Oba nai mulungba madang sang. Amen.